svona hluti. Þannig að ef þið hafa einhver komment eða einhver spurninga þá með endilega líka bara join in. Já, ég heiti Baldur, svo þið heitið, og ég ætla að tala vinnusiðferði. En vinnusiðferði er ekki kenning í sjálfu sér, þetta er dyggð og ég kem betur inn á það eftir. En hvað er siðferði? Það er talað að siðferði og sjálfsþekking séu tvær hliðar á sama peningnum og siðferði snýr að því hvað er rétt að gera og hvað eiginleika gera okkur að góðum manneskjum. Það er í rauninni bara tvær spurningar sem að siðfræðingar hafa verið að reyna að svara og það er annars vegar hvað er rétt að gera sem að siðfræðingar sem að okkar samfélagi svolítið byggt upp á. Það eru siðfræðingar frá svona 17. öld og fram á okkar tímum. Og svo er það Aristóteles og Plató sem voru að reyna að svara spurningunni hvað eiginleikar gera okkur að góðum manneskjum. Og hérna erum við kvót eftir fræga heimspekinga og ég ætla kannski að lesa þau fyrir ykkur. Eða heldur þú að það hefur verið léttvægt efni sem þú varst að reyna að skilgreina en ekki það líferni sem hver okkar skyldi ástunda til að fá sem mest út úr lífinu? Þetta var Sókrates. Gott líf er að gera vel það sem maður getur gert vel. Aristóteles sagði þetta. Þetta kvót á svo mörgum öðrum er inn á réttargeðdeildinni. Æðsta siðferðismarkmið mannsins er hans eigin hamingja. Ayn Rand sem var heimspekingur var uppi miðja 20. öld, móðir nýfrjálshyggjunnar. Og ég ætla að tala þetta er svolítið áhugaverð kenning hérna, sálfræðileg sérhyggja. Samkvæmt þessari kenningu allar manneskjur þannig gerðar að þær hugsa einungis eigin hag. Af þeim sökum er óskynsamlegt að ætlast til þess að fólk breyti af umhyggju fyrir öðrum. Ég er búinn að velta þessu dálítið fyrir mér og þetta er í þriðja sinn sem að ég held þennan fyrirlestur. Og síðast þá voru allir rosa sammála þessu. Að við værum í rauninu öll rosalega eigingjörn. Ég velti þessu fyrir mér út frá spítalumhverfi og út frá því umhverfi sem við erum að vinna í, hvort að þetta sé rétt. Og það er talað að sko ef að ein manneskja gerir einn sjálflausan hlut að þá gengur þessi kenning ekki upp. Það er oft talað ef þú hoppar inn í brennandi byggingu og enginn sér til þín, bjarga barni og eitthvað svona. En þá kom alltaf mótrökin að Ekki gera það fyrir sjálfa líka. Er hann þá ekki að gera það til þess að ef einhver aðrir eru á hófið? Eftir að það sé líði illa ef að barnið brennur inni? Já, sko einmitt, það er Þetta er sem að hjálpa blindamanni með götu. Einmitt. Og ef það er fullt fólk í kringum það þú fyrir. Já, en ertu að gera það af því að þú ert eigingjörn? Eða ertu að gera það af því að þú ert, sko, þeir eru bara andum náungan, sko. Þú veist, er þetta, ég veit það, þetta er flettinu að vera næsta. Já, þeir sem sagt vilja meina það að óeigingjarni sé góðsögn, sko. Og það er til fræg saga af Abraham Lincoln, þar sem hann er að keyra í hestvagni með félaga sínum og hann vill meina það að við séum öll eigingjörn. Og félaginn hans er ósammála því og svo sjá þeir svín fast út í skurði. Og Abraham Lincoln lætur vagnstjórann sinn stoppa vagninn, hoppar út, bjargar svíninu frá bráðum dauða og fer inn og þá segir félaginn hans, býtu, þú ert í mótsögn sjálf þig. Þú fórst og hoppaðir út, gerir óeigingjarnan hlut, hoppaðir út og bjargaði svíni. Þá sagði hann,
Nei, vinur minn, mér hefði liðið hræðilega ef ég hefði ekki bjargað svíninu. Þannig að hann vildi meina það, hann hefði gert það bara fyrir sjálfan sig. Kannski fletta. Og sko siðfræðileg séríkja sem er líka svona kenning það að við séum rosalega eigingjörn, segir að siðfræðileg séríkja er svo kenning að manneskjur eigi einungis að efla eigin hag. Siðfræðileg séríkja kveður ekki á að við eigum að búa í haginn fyrir okkur sjálf sem og aðra. Siðfræðileg séríkja kveður heldur ekki í sér að þú eigir að forðast að vera öðrum að liði. Þannig að í rauninni bara hvað sem hentar þér vel. Og þetta kemur aftur inn á þetta ef við tengjum þetta við spítalumhverfi og flest okkar sem erum að vinna í spítala, við erum ekki að gera þetta fyrir stóra launatjekkan. Við erum ekki að gera þetta, þannig að við getum farið í frí í 7-stjörnu hótel í Dubai eða eitthvað. Það væri náttúrulega næs. En ég allavega vil trúa því að það sé eitthvað annað heldur en bara fólk sem að mætir í vinnuna og það gefur eitthvað af sér, það er einhver annar drifkraftur sem að knýra áfram í starfi innan spítala, innan geðdeilda sem að veldur því að það helst í þessu starfi og þegar það stimplar sig út og finnst að vera búin að vinna vel, að þá líður því vel. Og það er oft talað í siðfræðinni að í rauninni sé markmiðið með þessu öllu saman bara að vera hamingjusamur. Þannig að allar ákvarðanir sem við tökum, hvort sem við erum vinnuð í lífinu, að það og dygðasafræðin sem við talum á eftir, hún talar rosa mikið þetta að í rauninni ef við sofnum sátt og vöknum sátt og þá erum við að gera eitthvað rétt. En fólk samt, það tengir rosa mikið við þetta að við séum eigingjörn og við séum að öll veljan sem að við veitum okkur sé ekki gerð bara til þess að gera okkur endilega hamingjusöm heldur bara að því við erum eigingjörn og við eigum bara skilið að fá okkur bjórinn eða hvað sem það er. En hvað finnst ykkur? Það sem við gerum er til þess að vera dáð eða elsku eða fá viðurkenningu frá öðrum. Já, en ef að... Svo ertu með kannski mannesku sem að gerir allt fyrir náungan, raunin að ganga frá sjálfum sér. Já, einmitt. Og það er... Virkni eða, bara til eitthvað, býðu ofið sambandi eða eitthvað sem gerir allt fyrir hinn. Já. Svo hinn líður vel og svo ertu raunin að ganga frá sjálfum sér. Já, það myndi... Það er ekki þitt. Það er einmitt. Þá getur raunin bara verið að bíða eftir því bara því ösmið skilur viðurkenningu. Það þá getur kemur á því. Já. Það er... Það gengið út í okkur, sko. Já. Það er svo hlaupinni fræðandi byggingu. Einmitt. Getur orðið hetja. Getur svo bara enda þarna inni bara. Já, getur bara brunnið. Þannig að þetta er margslungi og málið er að þeir hafa ansi sterk rök og það er í rauninni auðvelt að fylgja þessum kenningum, sko. En ef þú flettir yfir á næstu. Mér finnst þetta líka svolítið gott. Sá siður að vaka yfir annarra velferð er móðgandi innrás í einkalíf annars fólks og ekkert nema afskiptasemi. Ef þetta verður eitthvað svona algilt lögmál þá myndi það gera okkar vinnu til dæmis mjög erfiða. Góðverk rænir menn reisn og sjálfsvirðingu. Þannig að ef maður hjálpar blindamanninum yfir götu þá maður ræna hann reisn og sjálfsvirðingu. Með góðverkinu raun og veru verið að segja að þeir séu ekki færir að standa á eigin fótum. Þeir hætta að treysta á sjálfa sig og vera framtakslausir og öðrum háðir. Þetta er að mörgu leyti líka, þetta er líka alveg rétt. Það er alveg fín lína þarna á milli. Já, algjörlega. Forræðshyggja má ekki taka yfir, Einmitt. sko. Þetta mjög oft við, sko. Já. Það er svona vorkenna lítið niður, sko.
Mhm. Hvernig maður að gera það ekki? Mhm. Þú bara ef þú gengur um elliheimili, þú veist, starfsfólk þar, það getur komið fram við fólk eins og lítið börn. Mhm. Það er ekkert annað en bara, þú veist, góðmennska þín er raunin niðurlæga einstaklingi. Já, nákvæmlega. Og það er líka bara svo hér, þú getur fengið það veika einstaklinga inn og við verðum að taka allt af þau, skilur. Já, akkurat. Svo segir að hagsmunum allra er best borgið hvert og eitt okkar hugsar aðeins með einhag. Ég velti svolítið fyrir mér sko ef við myndum samt sem aður öll bara hugsa með einhag, hvort að Rómverjarnir hefðu byggt vegi og borgir, eða þú veist, hvort að fólk hefði geta komist, geta hópað sér saman og komist að einhvern svona sameiginlegum. Já, ég veit það ekki. En við förum reyndar út í leiðtogafærni fyrirlesturinn, svolítið sem storkar þessum kenningum, sko. En hann að spurningum að fara. Ég meina, hefði Rómverjarnir búið til skálbrögnina og rauninni, þú veist, það í kringum það, þú veist, hefði þeir ekki gert það, þá þurftum við alltaf að vera á konstant hreyfingu um hnöttinn. Já. Það við gætum aldrei verið á sama stað. Já, já. Þannig að það er náttúrulega, þú veist, Þetta samheldni, svona hópsamheldni. þetta þjónaði auðvitað hagsmunum heildarinnar, sko. Og það er alveg að fara í rök fyrir því að það hefur gert þú veist, af eigingirni. Það þurfi ekki að vera alltaf á síföldu flakki. En já, þetta vil ég meina að sé, þú veist, ég var að leita að einhverju manneskju sem að væri svona fullkomlega sjálflaus, þú veist, að þegar þú finnur eina sjálflausa manneskju að það var svona storkaru, eða þú veist, svona, þetta er sem sagt, ég ætlaði að segja Jóhanna Örk, en þetta er ekki hún, þetta er móðir Teresa. Og ég er svolítið erfitt að fara rauk fyrir því að hún hafi gert það sem hún gerði af sko eigingjörnum hvötum. En maður veit ekki. Og mér finnst, ég nefni alltaf þegar hún var spurð að því þegar Víetnamstríðið var, hvort hún myndi vilja koma í svona anti-war protest í Bandaríkjunum. Og þá sagði hún, nei, ég var ekki til í að fara í anti-war protest, en ef þú býður mér í friðargöngu þá er ég til í að mæta. Það er svona, mér finnst það svolítið töff. Nytjastefnan, það er svona, já, heimspekingar rit of bækur hugmyndir sem þeir halda eftir að breyta heiminum, einstakar hræður og sömu bylgjulend lesaðar og heimurinn haggast ekki. Það er óteljandi bækur og hugmyndir sem fólk hefur komið með sem bara, þú veist, komast ekki gegn, sko. Nytjastefnan er að mörgum talin bylting í siðfræði. Nytjalögmálið, maður nafnið Jeremy Bentham sem kom fram með það. Lögmálið kveður á að í hver skipti sem við getum valið milli ólíkra breytni eða samfélagsstefnu þá hefur við að hugsa hag heildarinnar. Og svo kom John Stuart Mill með hámarkshamingjulögmálið. Samkvæmt hámarkshamingjulögmálinu er þið endanlega markmið sem allt annað vísa til og gerir allt annað eftirsóknarvert. Hvort sem við erum að hugsa okkur sjálf eða aðra, líf sem er eins laust undan sársauka og eins auðugt af hamingju og mögulegt er. Frumregla siðferðisins að stuðla eins og kostur er að þessu ástandi með breytni sinni. Þannig að basically bara allt sem við gerum, allt í dettur mér í hug ég er með svona, heimaðu mér með svona þetta er eiginlega, ég veit ekki hvað að kalla þetta er svona eins og tjald eða svona eitthvað. Það stendur svona 4 svona spakmæli og eitt er svona, hamingjan er ferðalag ekki áfangastæður. Og þetta er eins og ég voru að tala áðan að ef við tökum alltaf ákvarðanir sem að valda því að við séum að hugsa hag heildarinnar og okkur líður vel með, að þá færist við alltaf nær þegar við erum hamingjusöm og það er það sem þeir eru að segja, sko. Og við getum hugsað þetta sem svona óeigingjarna siðfræði, en það er líka þetta að hugsa þetta sem bara, þú veist, að þetta passir alveg við hitt, sko.
að þú veist að hagur heildarinnar hagur einstaklingsins. Þannig að Kant, hann var sérstakur gæi. Breyttu einungis eftir þeirri lífsreglu sem þú getur jafnframt viljað að verða almennu lögmáli. Þetta bara eins og í Biblíunni, þegar Jesús er að tala hérna, komdu fram við náungan eins og vilt að náungan komi fram við þig. Þetta svona, það oft talað þessa setningu, að þegar heimspekingar reyna oft að finna einhver eina setningu sem allir geta verið sammála. Það er svona, þú veist, það er svona einn heilagi gral heimspekinga að finna eitthvað svona, eitthvað sem allir geta komið sér saman. Kant segir líka að við höfum reist vegna þess að við erum frjálsar verur sem geta tekið sína eigin ákvarðanir, sett sér sín eigin markmið og breytt af skynsemi. Eigi siðferðislegu góðvilji yfirleitt að geta verið til í heiminum, verða að vera til skynsemisverur sem skilja hvað þeim ber að gera og hegða sér af skyldu í samræmi við það. Kannski fletta bara. Og hérna kemur eitthvað sem tengir svolítið inn á okkar, eða getur tengst inn á okkar. Jeremy Bentham, hann sagði nytjastjörnu gæi, hann sagði allar refsingar eru böl, allar refsingar eru sjálfu sér illar. Hvað finnst ykkur þetta? Veist mjög rétt. Já. Ég meina, í staðinn fyrir að refsa fólki, þá hlunaði þið bara ekki. Það er skil ég. Það veluna það ekki í staðinn. Þannig að það læri frekar að til þess að fá velun eða fá viðurkenningu fyrir eitthvað þá þurfa að haga sér okkur nákvæmlega það. Okay. Það segja bara eftir þeirri stjórnunarstöðu að þú veist að velja milli refsingar eða velun. Ég held þú nærð mikið frekar fram jákvæðri eða æskilegri hegðun með umbun og bara kennslu til hvað er rétt og rangt heldur en að bæla allt niður með þessu. Immanuel Kant hann er mjög basic gæi. Þegar sá sem ánægju hefur af að angra aðra og þjá friðelskandi fólk er endurgur tekin í karphúsið og lumbra duglega á honum, þá er það vissulega böl, en allir eru því hlynntir og telja það gott í sjálfu sér jafnvel þó ekkert annað hafist upp úr því. Við erum kannski ekki sammála þessu. Nei. Ég sé þetta fyrir mér svona ef við erum með erfiða einstaklinga inn á geðdeild að það verður bara viðtekin venja að lumbra duglega á honum. Það var bara eitt svona stóran mann, það var eitt svona lumbrara. Ég held að það myndi ekki virka. Þessi saga, þessi orð lýsir svona myndir í Platón. Já. Flettum við næst. Já, dauðasiðfræðin. Það er einmitt dauðasiðfræðin sem reynir að finna eiginleika hvað gerir okkur að góðum manneskjum. Og að hamingjan það er málið. Við eigum að leita henni. Og rauninni tala allar siðferðiskenningar það, en þetta er þessar Plató og Aristóteles sem eru upphafsmenn dauðasiðfræðinnar. Hvað er dygð? Aristóteles taldi að dygð væri eiginleiki í fari manns sem birtist í vanabundinni breytni. Dygðir eru meðal að tveggja öfga. Þannig að það er oft talað hugrekki, það er dæmi tekið, þess að hugrekki er meðalag kæruleysis og hugleysis. Hérna eru alls konar dæmi dygðir, áræðileiki, dugnaður, góðvild, kurteisi, háttvísi, heiðarleiki, hófsemi, hugrekki, hugulsemi, hæverska, óhlutdrægni, réttlæti, samstarfshugur, samúð, samviskusemi, sanngirni, sjálfsæði, sjálfstjórn, sjálfströst, sjálfsöryggi, trúmennska, umburðarlyndi, vinsemd og örlæti. Þetta er ekki tæmandi listi. Það er náttúrulega alveg, og allt er þetta meðalag tveggja öfga. Þannig að þið vitið það þegar Ef maður hefur eitt af þessu, Eitt af þessu. er maður þá dygðugur? ég held að dygðu manneskja sé manneskja sem er alltaf í meðalaginu. Það er því ultimate dygðu manneskja, Þannig að sem að er áreiðanleg
og er hugrökk og er hugulsum og er hævesk Og kurteis. og kurteis. Þannig að, en jú, ég meina, þú veist, ef þú ert bara með eitt af þessu þá, þú veist, Allan innan rammans. og hérna vinnusiðferði, sem að þessi fyrirlestur, þetta er titillinn á fyrirlesturinn og eins og ég sagði áðan að þetta er ekki, það er ekki, þú veist, það er engin kenning, það er engin vinnusiðferðiskenning í gangi, en þetta er talið vera digið. Og í mörgum starfsgreinum þýðir gott vinnusiðferði meiri framleiðni sem eykur gróða og starfsmaðurinn nýtur góðs af með góðum launum með möguleika á hækkun. Þetta er auðvitað á ekkert endilega við hjá okkur. Við erum sett í ákveðin kassa, svo við veitum kannski ekki að heilbrigðisstarfsfólk er bara sett í kassa og svo eiginlega bara hreyfist það ekkert þar. Það er eitthvað sem aldrei það fyrir inn. Já, einmitt. Og hérna, en þá kemur allt hitt inn, þá kemur kannski þessi drifkraftur, þessi vilji til að hjálpa og standa sig vel og líða vel með það ef þú getur, þú veist, eftir gott dagsverk. Það er eitthvað aðrir kraftarverki sem að valda því að fólk helst í þessu. Og eins og ég sagði áðan, kemur hérna ekki margir heilbrigðisstarfsmenn gera þessa vinnu að ferli í vonum skjótan gróða og efnislegan lúxus. Það En, er ekki svolítið geta bara fyrir sjálf. já, þetta er bara eigingjarnt. Það er svo lægum að segja, þetta er svo gefandi. Einmitt. Það er ekki svona. Já, en það er auðvitað, sko, þegar maður hugsar út í það, ef hvatinn er ekki efnislegur, þá er það eitthvað annað. Ég veit það ekki. Mér finnst þetta líka svolítið gott, margir íhaldsamir hugsuðu segja leti sé siðferðislega röng og ætti að vera refsiverð. Og Tökum það upp. hérna, ég ætla að klippa mér þetta bara þetta Hjalti. Já, ég klippa. Blessaður. Já, Guðrún er að koma. Takk bæ. Hérna, 20-60-20 lögmálið, það er dálítið merkilegt. Þetta er sem sagt, já, kannski byrja að segja ykkur frá því að gæi að nafni Paróta, Ítali, hann svona í kringum 1920 þá var hann að rannsaka sem sagt auðsöfnun á Ítalíu og komst að því að 20% af Ítölum þeir áttu 80% af auðnum. Þetta var 1920 eitthvað. Svo fór hann að skoða sko hvernig verslun er og komst að því að 20% af þeim sem farin í búðir er ábyrg fyrir 80% af viðskiptunum. Og þetta er ennþann, svona er þetta ennþá í dag og það er örugglega meiri munur sko. Og hérna, en vinnusálfræðingar fóru að skoða sko vinnuframlag á fyrirtækjum og stofnunum og komst að því að 60% af fólki það mætir í vinnuna og það vinnur vinnuna sína bara eftir starfslýsingu, gerir það bara vel og með sóma, stimplar sig út og er ekkert meira að pæla í því. 20% eru ábyrg fyrir allir svona framþróun og hérna, þau hafa eitthvað persónulega metnað eða hvað sem það er, þau svona drífa hluti svolítið áfram. Og svo eru sko 20% sem að vinna á móti vinnustöðum. Þau eru neikvæð, þau eru baktalandi, þau erum öll unni með svona fólki. Það bara, þú veist, það gerir þessum 20% rosalega erfitt fyrir. Og sér fer eftir hversu sterkir einstaklingar á hvorum pólunum er, hvernig hinn 60% flökta, sko. Og hérna, þannig að, og þetta er til dæmis ástæða fyrir því að eins og í fyrirtækjum í dag, svona sérstaklega þessum framsæknustu fyrirtækjum, að filterinn til dæmis við ráðningar er rosalega mikill. Og það er alveg komin sérgrein í því hvernig á að ráða fólk og bara filtera út þessi 20%, en það er auðvitað eiginlega aldrei hægt, sko.
En á endanum, bursi frá stöðu eða hlutverki, hlýtur ábyrgðin ávallt að vera einstaklingsins. Kannski, Þetta með þessar 20, þú veist, ef það væri að segja að maður myndi finna þessar 20% og bara mósa það upp á alveg og hluti, bara áðin ykkur nýja 20. já, Myndi það ekki bara, þú veist, fara bara eins herra og þessu, það væri bara 9 20. það getur alveg verið. Bara 9 besti staðin. Jú, það er kannski, þú veist, það verður kannski, einmitt eins og þú segir, það verður kannski aðeins hærri þröskuldur, það verður kannski ekki eins mikil neikvæðni eða ekki eins mikil baktal eða þú veist, það verður þessum hinum 20% verður kannski gert aðeins auðveldara fyrir, sko. Það stýrist bara í eitthvað annað. Já, en það er auðvitað, það er held ég ómögulegt að það verður náttúrulega óskandi ef að, þú veist, eins og okkar umhverfi og bara allir vinnustæðir og fólk almennt væri bara súper jákvætt og væri aldrei líði aldrei illa og væri aldrei að taka vinna með sér, engalífi með sér í vinnuna og væri alltaf bara í góðu stuði, skilur við. Sko, við erum með mjög mörgum áhöfnum á skipi. Já. Það finnst mér alltaf vera svona, þú veist, það er alltaf þetta balansinn, sko. Já, er það Það er ekki? aldrei fullkomna áhöfnum. Nei, En það er heldur aldrei of slæma áhöfn, skilur. einmitt. Af því það er alltaf meiri hluti sem að er bara þarna til þess að vinna sína. Já, akkurat. Já. Ef maður myndi segja einn dæmi núna, það er 2 áhöfnir núna, sko. Já, Og ég fór í vor, sko, Já. þá eru 2 þar sem eru svolítið svona neikvæðir, sko. Mikið bakteríu kringum núna. Einn er á færður yfir hinn á þeim og það var annar tekinn í staðinn sem er eitthvað betri, ég veist eitthvað. Já. En í staðinn, sko, þá var þessi sem var betri, eða bara svona nýji neikvæðingurinn. Þá baktölu var allir hann, skilur, það var allt slæmt sem hann gerði. Já. Það væri það. þannig að það hefur kannski ekki verið þeirra dýnamík sem var neikvæð, heldur voru bara 2 sem að, Orkan eða sem bendist bara á þetta, skilur. já. En það er einmitt, það er oft sem að þarf bara einn til, þú veist, til að smita út frá sér, sko. Þannig að, já, svo enda á þessu, there is no right way to do a wrong thing. En já, bara takk fyrir. Herðu, þá er Hjalti mættur, þvílík tímasetning.